diata. Politique yayi bampangi, beto kunataka yo na mbote. Beto ke bampangi, beto fwete kuzolana. Mais même nge tata, même nge mama, kutala ntete na bana na nge, nge ta baka mwana ya mutindu keti ntu, keti cerveau na kutula yandi pale. Nge le kundima ve nde mwana yayi sambu ya ke mwana na munu, malgré ka biyungu na biyungu ya yandi, nge kutula na ntwala. Ya ta pesa nge nsoni, nsoni ya ngolo. Munu ke tuba pour la deuxième fois. Abbé curé, keti mu kusimbaka machine à voter. Tata Nzambi fwa munu na miniti yayi. Mu kwendaka kuvoter na mwini awa na saka na kitoyi. Ti bana na munu zole basikaka na Mputu. Mu kuvoter, mu kuvutuka awa. Yo machine ya voter, mu tonda kwa kusimba yo na nki mutindu? Yo machine à voter, nani tonda kupesa munu yo? Munu mpi mu ke muntu ya Union sacrée ve. Mu ke Union sacrée ve. Nani tonda kupesa munu yo? Abbé curé, mu me kujuraka que Nzambi ke ta kupunir, ke ta kupunir, ke ta kupunir muntu na tulaka zina na mono na liste ya nsoni, ya nsoni, ya buyungu, ya kindoki. Ba ta kupunir yandi. Voilà kima mu va zo kutuba bubu yayi. Merci diaka mingi abbé curé na kupesa munu occasion yayi ya kutuba dikambu mutindu buna. Masimanimba vwandaka mazono, Masimanimba ke bubu, Masimanimba ke mbasi, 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 mbasi. Kuwaka bituba, bituba. Kata. Politique yayi bampangi, beto kunataka yo na mbote. Beto ke bampangi, beto fwete kuzolana. Mais même nge tata, même nge mama, kutala ntete na bana na nge, nge ta baka mwana ya mutindu keti ntu, keti cerveau na kutula yandi pale. Nge le kundima ve nde mwana yayi sambu ya ke mwana na munu, malgré ka biyungu na biyungu ya yandi, nge kutula na ntwala. Ya ta pesa nge nsoni, nsoni ya ngolo. Munu ke tuba pour la deuxième fois. Abbé curé, keti mu kusimbaka machine à voter. Tata Nzambi fwa munu na miniti yayi. Mu kwendaka kuvoter na mwini awa na saka na kitoyi. Ti bana na munu zole basikaka na Mputu. Mu kuvoter, mu kuvutuka awa. Yo machine ya voter, mu tonda kwa kusimba yo na nki mutindu? Yo machine à voter, nani tonda kupesa munu yo? Munu mpi mu ke muntu ya Union sacrée ve. Mu ke Union sacrée ve. Nani tonda kupesa munu yo? Abbé curé, mu me kujuraka que Nzambi ke ta kupunir, ke ta kupunir, ke ta kupunir muntu na tulaka zina na mono na liste ya nsoni, ya nsoni, ya buyungu, ya kindoki. Ba ta kupunir yandi. Voilà kima mu va zo kutuba bubu yayi. Merci diaka mingi abbé curé na kupesa munu occasion yayi ya kutuba dikambu mutindu buna. Masimanimba vwandaka mazono, Masimanimba ke bubu, Masimanimba ke mbasi, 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 mbasi.